Merhabalar. Buraya gelmeden önce horlamayla alakalı internetten çok araştırmalar yaptım. Ama hiçbir çözüm bulamadım. Boğazımla alakalı bazı işlemler de yaptırdım ama yine bir çözüm olmadı. 1,5 senedir evliyim. Eşim de uykudan dolayı bazı problemler yaşıyordu. İnternette bir gün araştırırken Tuğrul Hoca'yı gördüm. Aradım, internette forumları da okudum bayağı. Herkes olumlu cevaplar vermiş. Geldim, çok da açıkçası hani ilk günden keseceğini düşünmedim. Protezi yaptırdıktan sonra ilk günde horlamam kesildi. Eşim çok rahat bir uykuya artık nail oldu. Hocaya çok teşekkür ederim. Horlamamı kesti. Hem gerek evde hem gerek başka bir yere giderken artık horlama sıkıntım kalmadı. Teşekkür ediyorum.